Селям алейкум, сабалар хайыр. Энді уян ғандырсыз, демек яны күнге азырсыныз. Келіңіз күзел хабарлернен бер-абер танышалайық. Сіз үштемай ағыларда алынмаларнен сұқ қоланасыз ма? Қоланасыныз. Яулар кімге айыт білесіз ма? Сөз сұрасы Сергей Аксеновның ибарелері де бек популяр екен. Қырым башының ән популяр алынмаларындан бірісі Ичтимаи ағыларда ерлешкен сув мевзусыдыр. Яне қырымны сувнен демелемесі үчін 50 миллиард рубле айырылғаныдыр. Октябрь айында бұ Сергей Аксеновның ән сұқ қоланылған алынмасыдыр. Мевбетеке хабарымыз бойледір. Қырымда мемурлар енді құрычылық объектлерінің янында сұқ епаджақлар. Не үчін? Сиретіңіз. Қырым мемуриетінің башлары вен әзірлер құрыджылық янында фоторесін япаджақлар. Шыл әрекетлер интернет қолынжылары құрыджылық процесіні незарет етсінлер деп яполды. Сонке хабарымыз пайдалы фактлардыр. Бірінші емек, екінші есе әвайванларының аққында. Келіңіз шу мерақлы мәліматыны бер-абер дінлейік. Бірінші факт. Әді емеклер аятымызны ұзата екен. Тетикатларға көре, күнде бір кере әді емек ашасаныз, олюм түлікесіні 19%-ға қадар ексілте білесіз. Екінші факт. Көпеклер өз сайбының диқатыны ұзыне желпетмек үшін, ұзыны яландан хаста күбі көстере білелер. Көресіз ма, не қадар ақылы айванлар екен? Демек, құрметлі серджелеріміз, бүгін күчіқшымызда мұна бой ле мерақлы хабарлер. Сабадан кейфіңізні көтермеге естесеніз, бұзым күнделік рубрикамызны қатшырманыз. Қайырлы күндер, көрішкенде!